Komunidade suku Manutasi, aldeia Rabetudu, munisípiu Ainaro, husu ba xefe suku eleitu atu dezenvolve suku Manutasi. Reprezentante komunidade suku Manutasi, Daniel de Araújo, hato'o ezijénsia ida-ne'e sábadu loron 28 fulan Outubru, tinan 2023. Nia mós la konkorda kona-ba boletin de votus ne'ebé ba delegadu delegada sira ne'ebé mak la tau foto, ne'e sai preokupasaun ba eleitór sira. Sin, bazeia ba ohin loron eleisaun suku iha munisípiu Ainaro, postu Ainaro, suku Manutasi, aldeia Rabetudu, la'o ho di'ak. Maibé iha parte balu, iha komunidade la satisfás kona-ba boletin iha ne'ebá xefe aldeia ho delegadu delegada sira. Iha ida-ne'e mak sai hanesan preokupasaun boot tebes ba iha ami komunidade. Hanesan ba iha adultu ne'e sira bele komprende katak iha númeru hanesan ne'e, sira bele hatene katak, oh, ida-ne'e, ida-ne'e. Maibé ba sira terseira idade, hanesan ferik-katuas sira ne'e sai hanesan difikuldade boot tebes ba sira atu oinsá para atu bele hili. Sin, ida-ne'e hanesan komunidade, ita tenke banati ou halo tuir orientasaun ne'ebé mak mai husi nasionál. Katak iha orientasaun katak iha tuku 3 lokraik, ka para iha ne'e ona. Ita tenke halo tuir ne'e. Sin, ne'e dehan ha'u hanesan komunidade. Ba fali iha sira ne'ebé mak mai tarde la konsege ezerse sira-nia direitu. Ida-ne'e ha'u la to'o, la bele fó esplikasaun kona-ba ida-ne'ebá, tanba ida-ne'ebá fila fali ba ida-idak nia, pesoál ida-idak nian. Sin, hanesan komunidade, ha'u-nia esperansa no ha'u-nia mensajen karik ida ne'ebé mak hanesan elejivel ou vota ne'ebé maka'as liu, komunidade fó fiar ba sira. Tenke iha tipolojia ida ne'ebé mak konstrutivu atu hala'o dezenvolvimentu ba iha suku aldeia ne'ebé mak. Enkuantu kandidatu xefe suku foun, Francisco do Carmo, prontu atu halo dezenvolvimentu iha suku Manutasi, liuliu hadi'a povu nia moris bainhira eleitu. Nia mós lamentavel ho regras husi CNE no STAE, tanba delegadu no delegada sira-nia foto la iha. Oke, di'ak, obrigadu ba média no obrigadu ba tempu. Ha'u naran Francisco Arruda da Silva. Ha'u hanesan kandidatura ba xefe suku, hanesan ema foun iha preparasaun ba iha 2023. Hanesan durante eleisaun suku ninian no parlamentár prezidensiál ita haree la úniku. Maibé iha 2023 ne'e eleisaun ba xefe suku ida-ne'e, ita haree katak buat iha fallansu buat barak. Fallansu ida primeiru, inan-aman sira la koñese liu tanba ba xefe aldeia, delegadu, delegada, tanba rejistu naran sira la hatene. Depois, iha segundu, hanesan mós delegadu, delegada. Sira hanesan iha ne'ebá hakerek naran de'it ba inan-aman sira ne'ebé mak lee la hatene, matan malahuk, sira atu fiar loos sira ne'ebé. Ne'e fallansu ba segundu. Ba terseiru, hanesan mós lista ne'ebé maka loloos ne'e, lista ne'e iha preparasaun. Mai para sira ne'ebé maka iha lidera iha meza ne'e. Be, ema komunidade tanba hein vistu de'it. Agora ba mak prinsipál naran, hanesan ita rejistu ema foun. Ne'e maka fallansu loos, demora tempu, tanba iha suku Manutasi ne'e ema, hanesan ema mai, komunidade maioria liu iha aldeia Rabetudu. Ne'ebé, dala ruma se hanesan ne'e, bele to'o 3 loron, bele la hotu. Ne'ebé se ba oin, bele iha mudansa fali. Ne'e ba preokupasaun husi povu, no mós ami hanesan ne'ebé maka hanesan autoridade ami haree buat ne'e iha fallansu. Hanesan ami ne'ebé maka sai kandidatu. Hanesan, por ezemplu, ami suku ne'e, ami na'in-lima. Feto ida, mane haat. Ami mane na'in-haat ne'e ema foun hotu. Maibé feto ne'e ami-nia xefe suku, eis xefe suku tuan. Se karik ami-nia xefe suku tuan, se nia la tama barreira. Se karik ami foun na'in-haat ne'e ida mak tama barreira. Se karik povu tau fiar ba ami, ami prontu atu halo dezenvolvimentu ba suku ida-ne'e, no mós ba rai ida-ne'e, ba povu ida. Dezenvolvimentu ne'ebé mak ami halo, maibé nia hanesan xave mai husi povu tomak. Povu sira mak to'o ho ami autoridade ne'ebé mak sai manán iha eleisaun ida-ne'e, atu tuur hamutuk tau hanoin saida maka iha suku ida-ne'e sei falla, presiza husi povu maka hato'o mai, depois ami tau hamutuk hanoin, ita bele halo dezenvolvimentu ba ita suku ida. Ami só hela de'it, rekomenda hela de'it katak ami-nia komunidade iha ne'e maioria. Se karik to'o 3 horas maka sira iha meza, sira dehan katak, dehan taka ona, ne'e oinsá ne'e, ema lakon ema nia vontade, povu sira. Por ezemplu, hanesan 100 ou 50 orang. Sira mai, sira-nia apoiu, ne'e oinsá. Ne'e ami, tanba ami haree ne'e preokupasaun barak. Ida-ne'e mak ami hato'o hela ba média. Obrigada, ba. No tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post nian iha terrenu, komunidade sira, tantu ferik-katuas no joven sira, iha tuku 6 liu minutu 45, hahú hakbesik an ba iha sentru votasaun, hodi tuir votasaun eleisaun suku tinan 2023. Husi munisípiu Ainaro, reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.